Pathian thununnak hi minung cungah a rak tlun i zeiti pungsan in dah a rak tlun tiah cun pumpak cungah a tlung i family cungah a tlung i khua le ram cungah a tlung i miphun cungah a tlung ti hi pali a tawinak tein vun chim ka duhmi si. Zeiruang dah Pathian thinhunnak hi minung cungah a tlun? Zei nih dah Pathian thinhunnak cu a sawm? Zei nih dah Pathian thinhunnak cu kan cungah titoih in a vun teihter? Zei nih dah a ngeih? Zei cem dah a ruang a si tiah cun sualnak kan tuahmi nih hin Pathian thinhunnak hi a sawm i minung nih dong loin sualnak kan tuah tikah pumpak cungah Pathian thinhunnak a tlun caan a um i innchungkhar khar cungah a tlun caan a um i miphun cungah a tlun caan a um i a caan ahcun vawlei pumpuluk i Pathian thinhunnak a tlun caan a um ti hi Bible te chungah tuanbia kan hmuhmi a si. Pumpak in ka thawk siah cun Samson tahchunhnak ah ka lak lai. Samson cu biaceihtu tampi lakah pakhat a si. A nu hrinnak in Pathian nih a hran hrimhrimmi, a sammeh bal lomi, paṭhawng a hmaika hin zei bantuk ral hmanh an dir kho lo. Sahrang zong an dir lo, zei bantuk miphun paṭhawng zong an dir lo. Sihmanhsehlaw cuarpar tan lomi nu he an i um i Filistin mi hna, Jew mi hna ral a simi Filistin mi nungak nu kha a ṭhit i a nu le pa nih zeiruangah dah piangthar lo nihin biafang ka hman siah cun piangthar lo zum lo tu simi cuarpar tan lomi nu cu na duh cuarpar tan nungak ṭha ṭha kan miphun lakah an um ko ṭung tiah an thlauh len cu tuchan tlangval saṭal cun ka nu ka pa ka duhmi cu ka duh si ko nupi cu keimah ca ṭhit si nanmah ca ṭhit si lo vung kal law vung hal ko u ti si. Samson aw le tuchan kan fale aw khai lo taktak si. Tuchan kan fale zong ka duhmi cu duh si ko selo hi na ṭhit si ahcun zum lo tu cu an pialpi te lai. Ka nu ka duhmi cu ka duhmi si nanmah zong i ruat ve u tiah kan ti hna i nu le pa thazaang peknak le fimchimhnak cu tuchan fale nih ngaih phung ah kan ruah ti lo bantukin Samson zong nih a duhmi cu duhmi si ko caah Filistin nungak nu a ṭhit i Filistin nungak nu cu a hlen lengmang a donghnak ah a phei cungah it i a phei cung i kha nuam tuk in a theih caah a thinlung vialte Bawipa he biakamnak an tuahmi biathli vialte kha chim lo ding vialte kha a nupi cuarpar tan lomi cu a chimh tikah cerep ai lak i Pathian he bia an i kamnak a ṭhawnnak a umnak si loin Pathian he bia an i kamnak biathli kha zum lotu nu nih cerep in bulko a riam i minung sawsawh ai cang i an tlaih ciammam i a mit pahnih hi darkeu tawlei in darkeu zum in an khoih i mit loin khua a sa. Zeiruangah dah Pathian thinhunnak hi Pathian minung pa cungah a tlun tiah cun vawlei pumsa duhnak ah a lu a chia i a diriamhnak kha zum lotu cungah a si i vawlei par a vun tlanh kar ah hin Pathian thinhunnak a cungah a hung tlung i a mit pahnih bak hi coih in a umnak a ruang a si. Hlan ah hin Pathian thinhunnak hi pumpak cungah hin a rak tlung lengmang i nihin ni zong ah hin pumpak cung zong ah hin Pathian thinhunnak a tlung lengmang. Asinain nihin cu kanmah chan a si caah tahchunhnak ka lak sual a si siah cun sullam dangpi a ngeih lai caah nihin kong tu kha cu ka vun kaltak lai. Nihin zongah thawngṭha chimtu tampi sualnak par kan vun tlanh i vawlei pumsa duhnak i kan luh a si siah cun pumpak kan cung bak ah hin Pathian thinhunnak hi a tla cop in taih ding ah hin Pathian thinhunnak hi ready a si peng. Cucaah piangthar pawl hna na nun hi maw daithlang in run hmang lai ci ti hi Biakam Hlun i tuanbia i Pathian thinhunnak pumpak cung i a tlunnak kong langhter ka duhmi si.